Nowend zusamme. Un alles klar soweit? Ganz spontan haue mer noch mol e kleiner Elden Ring Stream raus, von daher viel Spaß. So, ich weiß jetzt noch nicht so genau, was wir als nächstes machen, weil ich irgendwie glaub, dass wir hier schon relativ viel abgehandelt haben. Aber hier so in dem Bereich, da is irgendwie noch tote Hose. Das heißt, da würd ich mal gucken, ob ich da noch irgendwie hinkomme. Ich hab zwar noch keine Idee wie, aber wir werden schon irgendeinen Weg finden. Denke ich zumindestens mal. Ich weiß jetzt nicht genau, ob mer dafür durch dieses komische Tor da müssen. Aber es sieht fast so aus, wenn ich mir anschau, wo er mich hier hinleitet. Mit den zwei Markern da oben. Ich könnt natürlich auch mal schauen, ob ich hier rechts rum irgendwo den Berg hochkomm. Dass ich dann vielleicht darüber dahin komm. Mal schauen. Also theoretisch, da vorne sieht's ja aus, als würd's flacher werden, als könnt mer da gegebenenfalls drüber hüpfen. Mal schauen. Also hier jetzt quasi hoch. So. Oh. Was war denn das? Blitz. Also so wie's aussieht, muss man da, denke ich, hier hoch, also durchs Tor hoch und dann da nach dem Tor rechts. Hier gibt's jetzt auch, glaub ich, nix. Zumindest seh ich hier nix. Ja, dann würd ich sagen, gehn mer mal durchs Tor. Doppelsprung is schon ganz gut, das muss ich sagen. Aber es is trotzdem riskant, dass man vielleicht den falschen Moment erwischt. Aber ich hab jetzt hier auch net so ganz viel Luscht, mich mit dem Kläfi hier abzumühe. Deswege laafe mer einfach mal schnell durch. Nee, komm. Du, in dei Rohr dusch jetzt auch net drin blose. Immer so Krach zu mache, mitte am Tag. So, jetzt theoretisch misst das jetzt irgendwie hier hinnergehe, ne? Do hinne is ja auch schon so komisches. Ah, ich weiß net, es kann natürlich sinn, dass man hier über die Brück gehe muss. Ja. Ob die Aussicht jetzt so geil is, dass man sich do anhocke muss, ich weiß ja net. Ja, an dene eene scheine mer schon irgendwie dran zu kommen, ne? Hier müsst ich eigentlich schon überall gewest sinn. Zumindest kann ich mich hier an die ganze explodierende Schlange-Dinger hier erinnern. Alter. Hab ich jetzt net damit gerechnet, dass der Ziegebock do so uff Krawall gebürstet is. Ja, der hätt das doch jetzt hole solle. Sonscht is do jetzt net so ganz viel, ne? Von daher würd ich sagen, gucke mer dann mo weiter. Also hier, eins. Ah, is schon noch e Stickche zu laafe, so is net, ne? Das sieht immer so nah aus alles, aber gut, die Hütt hier, die kennt jetzt schon mo nei sinn. So. Zumindestens is auch hier dieses Lost Grace Teil hier neu. Ah, guck mo, du. Kriegsmeister. Ja, es gibt immer erscht mo. Bernahl. Gefleckt. Let me ask you something. Are you here in the Lands Between to take up the fight? Wenn sich's vermeide lässt, net, aber das beim Spiel immer so Sach, ne? Despite the collapse of the Golden Order. Mein Glaube ist unerschütterlich, natürlich. Was noch? But that's a quality needed now more than ever. Any interest in bearing the torch of Mein Kampfkünsten, ja, Kampfkünsten, da bin ich immer dabei. Picked up a fair few tricks in my time. So bin ich immer dabei. Now's the time. Alles her damit. To pass 'em on to a good and proper Tarnished like you. Fleckten wie euch. Ja, der kennt mich jetzt noch net so lang. Woher weiß denn der das? Ach, jetzt kann ich mir natürlich wieder nix leischte, du. Is jetzt halt ach wieder die Frage, was mer jetzt quasi hier als Gschicktestes nemme wird, ne? Stampfer, Tritt. Was is das? Beharren? Keine Ahnung. Kriegsgebrüll zur Verwendung im Nahkampf. Peitschen. Das do? Aufspießender Stoß. Schnellschritt. Doppelklinge, was is das? Das is halt mehr so das Problem, dass ich net weiß, für was der ganze Shit hier gut is. Well, there's no rush. Ich würd sage, mir markiere uns den einfach mo. Und zwar hier, keine Ahnung. Händler gibt's net hier. Irgend so Kerl, fertig. Is irgendwie, is mir das alles zu duschter do grad. Es werd dann schon gleich wieder Schlägerei gewwe. So, das Ding hammer jetzt, ne? Das misst jetzt weggehe. Ajo. Wo kommt dann der Wind do her? Wo is noch so einer? So. Ja, es is jetzt wieder so witterungstechnisch schwierig, sich so zu orientiere. Ursprünglich wollte mer awwer mo do hinner gucke gehe, was dort noch so is. Un dann kenne mer das doch mo grad mache. Je nachdem, wie weit mer komme. Do is zum Beispiel aa noch irgendwas. Kann bestimmt aa irgendwo hochhupse, hä? Ah, do geht's schon mo net. Awwer hier geht's. Gut. So. Dunkelschmiedestein. Ah, das is schon gut. So, jetzt gehn mer awwer nochmol dort hoch, weil das war eigentlich e ganz schöner Aussichtspunkt, würd ich sage. So, un zwar. Ja, das do mo an, was sin das? Lavaschnecke. Sieht awwer aa interessant aus. Mol gucke mer mo. Viel aushalle du se jo net, ne? Schwelende Schmetterlinge, ja gut, ich weiß halt net, von dene brauch ich eigentlich jetzt so viel net. Oh, gut, sag mo, ich weiß natürlich jetzt aa net, für was se gut sin, ne? Von daher. Jetzt zu sage, die brauch ich net, is halt so Geschicht, ne? Awwer das do sieht schon mo sehr interessant aus. So kolosseumsmäßig. Das heißt, ich würd mo davon ausgehe, dass mer hier uff jede Fall irgendwas finne. So, do hockt doch schon einer, fer Schwätze zu halle. Mehrspielerpartie hab ich eigentlich gar kee Luscht drauf. Mit dem Krummfinger des Duellanten hinterlasst ihr ein rotes Rufzeichen. Andere Spieler können euch mit diesem Zeichen rufen. Duellgegner, ist eure Aufgabe, den Wirt der Finger zu besiegen, der euch gerufen hat. So, das lasse mer mo, hä? So. Was verzählt der? Bis zum bitteren Ende, also net unbedingt. Ja, weil de lieber Kerl bisch. Vielleicht. Nee, scheinbar net. Is jetzt die Frage, mir müsse jetzt, guck mo, do sin noch so paar Totschädel, die sammle mer mo noch in. Wenn mei Pferdche in der Lage is, langsam zu gehe. Das Fritzche, ne? So. Un dann würd ich sage, du mer mol do versuche, so e bissje drumherum zu flitze. Vielleicht finne mer do ja ach noch so alternativer Ingang. Okay, do schun mol net. Als Alternative zum alternative Eingang würd ich übrigens ach schönes Loot entgegennemme. Ganz klar. Bin ich direkt dabei. Gut, also do geht's in de Tod. Hammer noch die Möglichkeit, in die anner Richtung zu flitze. Aber früher oder später wird wahrscheinlich die einzig Möglichkeit sin, dass uns der Knilch do vorne die Tür aufmacht. Hockt der do rum newerm Tor? Du do schlofe. So fauler Sack, statt dass er mir einfach mol die Tür aufmacht. Auf der annere Seit weiß ich natürlich net, was do drin is. Dann is immer die Frage, will mer das überhaupt? Aber ich mein, ich würd schon gern wisse, was das is. So, hier scheint's dann ach wieder in de Tod zu geh. Obwohl, guck mol, do unne so e Felse do. Ja, aber das is eher tot, würd ich sagen. Jetzt kann ich den nochmol anhaue. Vielleicht hat er sich's annerscht überlegt, aber wo is er dann jetzt? Do hockt er. Do dut er rumlungere. Ja, wenn ich jetzt wüsst, wie ich den überzeuge kann. Ich kann ach nur mit ihm schwätze. Is jetzt net so, als kennt ich dem irgend noch was gewwe oder so, ne? Doof. Gut, jetzt ware mer aber auf jeden Fall hier ach schon emol. Das heißt, do müsse mer auf jeden Fall dann irgendwann nochmol zurück. Was mer jetzt mol mache könnt, is, mer könnt hier die Küst lang flitze. Zwar an die Brück hier und gucke, wo die annegeht. Das wär jo ach noch interessant. Auf der Kart sieht mer die Topologie jetzt net so wirklich, oder? Also, ob mer do jetzt irgendwo lang kann oder ob do jetzt irgendwie Schlucht is oder Berg oder so, ne? So wie hier. Weil hier hab ich jetzt kee Chance. Sei denn, mer kennt do irgendwie so links dran vorbeihupse, aber dodevor sin mei Hups-Skills net so gut ausgeprägt dafür. Von daher würd ich sage, losse mer das lieber mol. Hier war ich, glaub ich, ach noch net. Aber do is Riese. So en Riese heißt, do kenne mer gleich mol annegehe. Ja, do komm ich jetzt so net druff. Ah, do driwwe schlappt der rum. Ich wollt grad schon sage, wo is er dann? So, mol gucke, wie der so druff is. Ach, ich han ewe gedacht, stampft der net uff, stampft der net uff, weil dann kann ich jo. Ja. So, noch e Schlag, das misst's doch dann gewest sin. Ja, sehr gut. Ah ja, so 1000 hat er schon gebrunge, ne? Aber so an manche Stelle find ich's schon e bissje merkwürdig. Stärke, Knoten. Ja gut, müsse mer uns halt mol angucke, was de Stärkeknote so macht, ne? Schlüssel, Schlüssel. Ah, stopp, hier war se. Stärkeknoten. Kurzzeitiger Stärkeschub. Das sin gar kee so richtige Schlüssel, oder? Also wie mer das jetzt quasi so aus aus Dark Souls oder so kennt, dass man, wenn man dann so Schlüssel hat, kann man dann irgendeine Tür aufmache, zum Beispiel do vorne bei dem Kolosseum. Das scheint hier jetzt aber net unbedingt so der Fall zu sein. So, ah, guck mol, do is noch e Totschädel. Nemme mer mit. Ganz klar. Also ich weiß jetzt halt net so genau, wo ma als nächstes am beste hingehe wird. Aber ich frag mich do halt so immer bei dem Spiel, ob das jetzt quasi dazu führt oder, sag ma mol, führe kann, dass ma sich dann irgendwie langweilt oder so, weil ma do 2 Stunde rumlaaft und irgendwie nix findt. Denn bisher is das net vorkomm. Also, ah, do war scheinbar schon emol. Also von daher, ja, na gut, do muss ich dann do wirklich, wo mir gehn mol in die Bursch rin und dann gucke mer do noch mol e bissje rum. Mir han jo mittlerweile ach e bissje gelevelt. Jetzt weiß ich natürlich ach wieder überhaupt net, wo ich hier bin und was so quasi de nächste Schritt war, ne? Also hier der Ufzug. Warsch du noch net? Kann ich mir eigentlich gar net vorstelle. Oh, jetzt aber ach tief runner, ne? Kannsch du ach de Fritz rufe? Warum kann ich dann jetzt noch net de Fritz rufe? Ach, das war, glaub ich, dann, oder das, sag ma, das könnt der Innehof gewest sin, wo die, ah jo, wo die viel Schlägerei war. Alter, die halle so viel aus, die Viecher, du. Drei Schläg. Und die sin so eklig mit ihre scheiß Messerklaue oder wie ich das auch immer nenne soll. Ich hasse die. Guck mol, do hinne is noch was. Steigt der do uff? Mir schlage mol vorsichtshalber druff. Ich glaab, das war e gute Entscheidung. Wird er falle geloss? Halbmondaxt. Okay. Ich bin jetzt halt net so der Axttyp, ne? So. Guck mol, is das do unne e Riese? An e Riese kann ich mich jetzt aber net erinnere. So, Hund. So, du arme Fett. Ja, es is alles schon wieder knapper gewest, wie ich das eigentlich gewollt hab. So, das hab ich noch immer net verstanden, was das hier für Geschimmer do is. Oder wie wär dann das, wenn ich do Bomb druff schmeiße? Aber ich weiß net. Erschtens mol han ich net so viel Bombe. Und zweitens hab ich dann so die Befürchtung, dass ich die ganze Welt auf mich aufmerksam mach. Das würd ich ach gern vermeide. Aber das hier, das sieht doch schon, genau, das is doch das. Oder net? Wart mol. Doch, das mischt, von do bin ich quasi dann komm wahrscheinlich. Und ewe bin ich jetzt von do hinne komm. Ne, von hier bin ich komm. Das heißt, do hinne war doch ach noch irgendwie so Ingang. Kennt mer zumindest mol gucke. Ne, do bin ich herkomm. Genau, ah, do bin ich hier die Trepp runner. Ja, hab ich das Ding schon angeschalt? Ja, das sieht so aus. Gut, dann wär halt wahrscheinlich der nächste Schritt, do wirklich do hinne rechts zu gehe, wo der dappisch Vogel do is. Hab ich aber gar kee Luscht druff. Ja, ich weiß net, wie ich die treffe soll, ey. Ich hasse die Viecher sowas von wie die Pest. Ach, wo kommt denn der her? Kommt der do einfach so um die Eck geschlappt, als wär nix. Ah, ja. Gut, dann gehn mer do halt wieder an. Ah, is wenigstens aa hell jetzt, ne? Immer besser. Ah, jetzt hawwe mer wieder beide Fischel, ne? Ja. Der do tut sich, sag ich mol, mehr in sei Schicksal füge wie der anner Vogel do. Ja, natürlich. Die Frage, die ich mir jetzt grad ach so bissje stelle, is, warum kann der dann überhaupt, spring mol weg bissje. Warum kann der dann überhaupt Feuer speie? Ich mein, das is jetzt net grad e Drache. Oder sieh ich das falsch? Und der bringt genauso viel wie der anner Vogel. Kriegsfalkenkralle. So schlecht hört sich das gar net an, Kriegsfalkenkralle. Ach, das wird das Ding sin, was er unne an seinem Ding dran hat, hä? Ja, hundertprozentig. Damit kann ich wahrscheinlich net viel anfange. Be proud. Oh, was geht denn do ab? Well, who do we have here? Tarnished, are you? Mich. Clearly not one of Godrick's lot. I am Nepheli Loux. Das hast du gut erkannt. Tarnished. Nepheli. Like you. I'm here by decree of my father. Wer is denn dei Vater? How repellent this is. This grafting of Godrick's ill befits a lord. He's tainted the very winds. Winde beschmutzt, wie geht denn das? If you intend, I ask you call upon me. The winds run foul with. I'm certain father would permit me aid the. Gut, also das scheint jetzt een zu sin, die uns dann vielleicht im Zweifel e bissje helfe tut. Guck mol hier, Schmiedstein, kenne mer immer gebrauche. So. Gut, do hinne gibt's noch was. Ah, do gibt's scheinbar noch e Tränkche, hä? Ja, das kenne mer natürlich gebrauche. Das is uff A. Das is jetzt e bissje blöd. Un guck mol, do hinne dran is dann ach noch so gelber Nebel fer Bossgegner, sieh ich das richtig? Wie sieht denn das aus? Kenne mer net. So, Bowe un schnappe. Un hat er kee Pfeile. Jetzt hat er natürlich schun widder kee Pfeile im Angebot. Mir han doch do Großpfeil, die brauch ich wahrscheinlich, hä? Ach net. Ja, gut, dann weeß ich jo ach net. Dann müsse mer uns halt de normale Bowe schnappe. Mei Plan wär so genau, dass er jetzt quasi ankommt. Dann kriegt er do Schlag oder zwee. So. Genau das wär so quasi mei Ziel gewes. So. Genau, de Riese kann do hinne bleiwe. Komm, loss dich doch jetzt net so, bitte komm doch einfach. Genau, machsch e Schlag, dann treffsch net, dann kriegsch du eener ab un bisch dot. Fertig. So, genau so hab ich mer das nämlich gedacht. Ja, is das e Fall? Nee, gut. So, jetzt is halt die Frag, was mache mer do owwe mit dem Riese? Kriege mer den verdruschpelt? Pferdche kommt net. Ah, ich hab gedacht, ich kennt meine Kollege rufe. Oh, kenne mer doch rufe. Spring mol weg, spring mol weg, spring mol weg. So. Huch, hat er mich doch noch erwischt. Hab ich jetzt net mit gerechnet. Wow. Er geht ach nur uff mich. Guck mol, do hinne is ener mit em Pfeil und Boge. Genau den hab ich gemeent. So, der misst jetzt awwer schun fascht dot sin jetzt. Genau. Wusst ich's doch. So, tschüss. So, das Problem an der Geschicht is, wenn ich das richtig sieh, war das hier eher so der Appetizer. Und jetzt geht's quasi erst richtig los. Gehn mer erscht mol do rin, deet ich saan. Das lohnt sich uff jede Fall. Dann hocke mer uns do nochmol hin. Dass mer volle Fläche han. Der Riese, der kann jetzt so scheen schlofe. Und warum is jetzt hier so komisches Totem? Ah. Guck mol, jetzt haut er ab. Tut der mich in e Fall rinlocke? Gut. Ah, guck der die Dinger mol an. Explodiere die? Guck mol, die han so roter Deckel. Okay. Alter, was geht denn jetzt ab? Ach, do is noch die, ah jo, die Mamatass. Wow. Ich hatt eigentlich gedacht, ich wär weggesprungen, awwer scheinbar hat die das annerscht gesieh. Mir gehn mol e bissje weg, dass mer Schlabbertränkche uns rinpfeife kenne. Der Angriff is net schlecht, ne? Do kann ich net so viel dagege mache. Ja, guck das an, wie's jetzt in de Luft hängt. Ah, awwer ich hab's noch gekriet. So, dann wär jetzt das Kläävieh dran, ne? Weil do hinne gibt's jo Zeich, das will ich jo schon hon. Ja, jetzt müsse mer nochmol bei de Mutter e bissje gucke, wie das geht. Ja, das sin jo alles noch welche. Gut, so. Was kriege mer jetzt? Gesprungener Topf. Gut, das passt zu dene. Un noch e gesprungener Topf. Das passt aa zu dene. So, was gibt's hier noch? Tja, das is jetzt wieder so die Sach. Kann ich jetzt wieder überall rumlaafe? Das is Shortcut oder kann ich jetzt wieder überall rumlaafe un du weescht jetzt wieder net, wo du anne sollsch, ne? War ich hier schon? Ja, do war ich schon. Gut, dann is das, do, ich glaab, do sin mer vorne rauskomme un do war de Ufzug net do. Un der geht dort hoch, okay. Wobei mer jetzt sage muss, dass der Shortcut jetzt, find ich, net so viel bringt, weil dort ware mer jo eh schon. Also dort uff der anner Seit is jo dieser Ort der Gnade, das heißt, is jo ähnlich kurz. Wenn ich eh schon mol hier bin, brauch ich den Shortcut aa nimmi. So, was? Gut, Rufzeiche. Ach, das is genau die Nefeli. Die nemme mer natürlich direkt mit. Kenne mer nämlich mit Sicherheit gebrauche, weil ich das Gefühl hab, als gäb das do wieder bees uff die Ohre. Sag mer jetzt net, dass der Drache do gleich uffwacht un Mighty dragon. Thou art a true born heir. Drache han's dem Spiel angedu, hä? Kindred. Deliver me unto greater heights. Guck der mol die Fingernägel an, wie die hochgewoge sin. Is aa schon e bissje eklig. Awwer gut, so ganz taufrisch sieht der halt insgesamt nimmi aus, ne? Alter, wie viel Hänn hat denn der? Un wie viel Schwerter? Oder nur Axt? Nee, also mindestens nur zwee. Erinnert mich so e bissje an den Roboter von Star Wars, der do mit sechs Lichtschwerter oder wie viel 's ware rumhantiert hat. So. Düdüdüm. Kannsch direkt schun mol druff schwade mit deine Pfeilcher. Er werd jetzt treffe, so, das is ihr großes Ziel. Genau. Was gibt das, wenn's fertig is? Alter. Der versteht awwer kee Spaß. Oh, den zwotte han ich jetzt net komme gesieh. Der erschte, der war klar, ne? Der war abzusiehe. Alter, was schafft denn der? Wirbelwind oder was? Spring mo weg, du. Mir brauche jetzt mo Schlabbertränkche. Ach, das is, nee, der braucht halt immer so lang, bis er den Shit getrunk hat. Jawohl. Jawohl. Als druff uff dene, der hat's verdient. Guck der den mol an mit seine viele Hänn. Was jetzt? Ach, was war der, volle Energie oder was hat der jetzt, hä? Hat er sich jetzt de Kopp uffgeschlaa? Warum hat er sich jetzt die Hand abgeschlaa? Un das, wenn's fertig is. Der Blutschade oder was? Das wär jetzt eigentlich die Gelegenheit, fer druffzuschlaa, ne? Nee. Nee. Schun e bissel eklig jetzt, muss schun sage. Uah. Was hat denn jetzt? Zuckt der noch? Ah jo, wie realistisch is denn das? Der reißt em de Kopp ab un dann uff emol lebt er widder. Guck der den mol an, ey. Ich glaab, es geht los. Ja, wenigstens sin mei Kollege noch do. Ich han so das Gefühl, als wär mei Kollege nimmi lang do. Spring mol weg, kurz. Ganz kurz nur. Ah, fuck. Gut, hoscht du das gemacht. Egal wer es war, awwer es war gut. Fuck, ey. Ich han alleweil schun gedacht, es wär um mich gescheh gewes. Awwer das war das Mädche do, das dran glaawe muscht. Springe mer nochmol weg do, nur für de Notfall. Dann kenne mer uns nochmol Schleppertränkche rinpfeife. Oh, fuck. Nein, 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 nein. Jetzt mol ganz locker. Ich hon grad uff mei fucking Trank gedrückt. Ich hon grad druff gedrickt. Das Problem is, der is so labberig in de Luft, der Arm. Du weescht iwwerhaupt net, uff wen der dann nochher druffschwart oder wo das Feuer rauskommt un so, ne? Gut, awwer normal, der werd jetzt zu mache sin. Ich würd gern mol wisse, wie ich de Oleg herbeizaubere kann. Do scheint mer noch irgendwas davor zu fehle, ne? Jetzt gehn mer awwer zuallererscht mol zu dem annere Ort der Gnade. Zu dem annere Lost Grace, damit mer kürzerer Weg han. So. Eigentlich kennt der automatisch zu dem schicke, was es kürzeste is. Un das do is jo wohl mit Sicherheit, ah, stopp. Das kürzeste. So. Jetzt kommt noch unser Typi hier, genau. Am liebschte wär mer jetzt noch so inventartechnisch so was wie do, kä Ahnung, do, ich weeß net. So, zack, egal. Blutungsschade. Nemme mer. Der zwotte, den hab ich noch net so verinnerlicht. Der erschte is natürlich klar, awwer der zwotte. Jawohl, als druff uff dene. So, kenne mer das net irgendwie abbreche? Doch, hier, Escape, überspringe. Ah ja, jetzt kommt Feuer, genau, so war's. Spring mo weg, spring mo weg, spring mo weg, spring mo weg. Noch e bissje weg. Schlabbertränkche, schnell. Das Problem is, mer kann halt ach immer net sahn, dass er jetzt quasi, dass du en jetzt packsch, weil du irgendwie, ja, un noch e Schlag, komm. Un noch eener. Ja. Sehr schön. Second try. Danke, Nefeli. Hosch gut geholf. Un dir ach danke, Ochsemann. Ah, fuck, ich han ganz vergess, mei Dinger zu hole. Das hätt kenne bees ausgehe, allewei, ey. Echo der Verpflanzten, hallo. Die großen Runen, die ihr durch einen Sieg über Fragmentträger erhaltet, haben ihre Kräfte verloren. Ihr könnt diese jedoch in heiligen Türmen im Zwischenland wiederherstellen. Lasst die Beschreibung einer großen Rune, um herauszufinden, welchen heiligen... Ach, lest. Okay. Das heißt, jetzt tun mer uns zuerscht mol hier hinhocke. Gut. Un dann hat er gesagt, mir solle uns durchlese, was das wär. Wo find ich das Ding jetzt? Wo is das? Stärkt heilige Angriffe. Ja, okay. Mach ich ja net. Is das hier? Wo is denn das jetzt? Ah, hier, guck mol, das Ding, hä? Nee, das Echo des Verpflanzten. Macht des Namensgebers in euch auf. Tja. Hat das Ding vielleicht? Nee. Hier aach net. Herstellungsmaterialien, Verstärkungsmaterialien. Ah, mir kenne uns aa noch e Schlabbertränkche hole. Ah, das is die, genau, das Ding hier war das so, ne? Die große Rune des Fragmentträgers Godrick, frei von jeglichem Segen, sucht den heiligen Turm von Limgrave auf, jenseits der großen Brücke von Schloss Sturmschleier. Wie soll sich das behalle? Jenseits der großen Brücke von Schloss Sturmschleier. Jenseits der großen Brücke von Schloss Sturmschleier. Schloss Sturmschleier? Also hier is hier scheinbar nix. Das is dann wahrscheinlich hier am End, oder was? Is das hier? Sieht zumindest aus wie Turm, ne? Ich hab, wäre die Türm hier irgendwie markiert? Hier, seht ihr, das wär Turm? Nee, das is Kirch. Ahnung, was jetzt, ne? Hier, Sturmschleier. Vielleicht is es aa hier dann irgendwo. Ich hab kee Ahnung. Flasche. Hinzufügen. Ich hab doch en ingesammelt. Brauchst du jetzt zwee oder was? Stufenaufstieg. Ich weeß halt net. Komm, mir mache mo. Ja, ich weeß halt immer net so genau, was do jetzt am gschickteste un am beschte is. Was is mit dem Fritz hier? Ah, den kann ich immer noch net hole. Oh, do geht's in de Tod. Gibt's hier noch was zu hole? Sieht net so aus. Gut, dann gehn mer halt weiter. What a pathetic excuse for a lord you were. Du jemand zum Schwätze, ja. Oh, hallo. Gute. Godrick hat mich immer von oben herab behandelt. Das is jetzt vorbei. Das hab ich gesagt. Ganz genau. So sieht's nämlich aus. Aha. Okay. Aber er hat schon e fieses Lache, ne? Ich kann das gar net so, was weiß ich, so aus Lunge raus. Also wie so Raucher, Lung. Un abgesperrt. Ah, nee, guck mol, das geht uff. So, noch e knappes Stündche mache mer. Ach, hallo Lina. Ja, das is der, den Is der Tod gestern quasi bekommen hat, als er den Hirsch getötet hat. Un alles klar bei dir? So, hier gibt's nix. Eigentlich müsst ich mich jetzt hier uff dene Thron druffhocke kenne. Ich mein, ich han dene jo besiegt, müsst ich eigentlich sei Krönche krieche. Jo, mir geht's aa soweit ganz gut. Wie lang hat er denn noch gemacht? Ich hab aber leider gleich so in ner knappen Stunde en Termin, das heißt, dann is es auch schon wieder vorbei. Aber die anderthalb, zwei Stunden, die wollt ich noch e bissel spielen. Schabirit-Traube. Sagt mir nix. Oh, 4:30 Uhr. Das is natürlich spät gewes. Guck mol, ich han jetzt die Traub schon genomm gehat, bevor die irgendwas gesagt hat. Gut, do scheint's jetzt so viel nimmi zu gewwe. Gucke mer mol weiter. Ich weiß halt hier überhaupt net, wie weit ich bin oder wie net weit wahrscheinlich eher. Und vor allem hab ich hier immer keinen Plan, wo ich als nächstes hin soll. Ah, 's Fritzi kommt wieder. Sehr gut. So, Fritzi, pass mol uff. Gibt's do noch was zu hole? So, is noch so einer. Gut, weg is er. Ja, es is aber schon, also, ich mein, ich bin ja sowieso orientierungslos, das war ich ja schon in Dark Souls 3, aber Elden Ring macht's halt net grad besser, ne? So. Aber wenn so Haufe Wölf sind, do muss dann irgendwann auch die Mutterwolf komme, oder net? Bin ich denn hier überhaupt? Ach, die Kart geht wieder net uff. Ah, wo komm ich denn do anne? geht's als weiter runner. Irgendwann komme mer am Erdkern raus. So, jetzt wart mol. Oh, oh, fuck, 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 fuck. Hier geht's schun mol net weiter. Ja, un do kennt mer... Packe mer das? Ah, es wird schun eng, glaab ich. Das wird, glaab ich, ziemlich eng. Ja, mir gehe se erscht mol do runner gucke. Vielleicht is do irgendwo noch e schöni Höhl, die mer gebrauche kenne. Un hat er noch e paar Bossgegner erledigt gestern? Also, der letzte, den ich gesieh hab, das war, glaab ich, der Hirsch. Wobei ich nach wie vor sage muss, also, was der do mit seiner Zaubererei an Schade macht, das is schun heftig. Also, do tu ich mir deutlich schwerer. Ah, ne. Kann ich do runnerfalle? Ich glaab schun, ne? Sag mol, hier vielleicht uff der Eck, do is es doch e bissel tiefer. Gut, mein Namensgedächtnis is eh net das Beste, also selbst wenn du das noch wüsst, glaab ich net, dass ich noch wüsst, ob ich schun gege den gekämpft hab oder net. Wenn, dann wär das wahrscheinlich bei mir eher so was in der Richtung, das war einer, der hat, kä Ahnung, Schwert un sonst irgendwas gehat. Ja, do komm ich, glaab ich, net hoch jetzt. Ah, do würd ich gern hoch. Do owwe liegt nämlich noch was. Ah, fuck, das wär's doch gewes. Hier uff die Eck. Wart mol. Hier. Ewe hat er doch do so e bissel druff gestann. Genau. So ähnlich hab ich mir das vorgestellt. So. Gut. Was gibt's hier noch? Also ich skille halt quasi so gut wie gar nix in Energie, in Magie. Aber das is wieder so Hellseherin. Ah, so hab ich schun emol een getroff. Okay. Also ich weiß net, ich hab immer so das Gefühl, dass die meiste Gegner tu ich mir schwerer, als er sich tut. Der hat vielleicht e bissel besserer Skill-Level als ich, ne? Aber was der do mit seiner Magie an Schade macht, das is schun... Also allee die komische Riese do mit ihre Böge in dem Gebiet von dem Hirsch, bis ich do mol eener kaputtgeschlaa hab, das hat ewig gedauert. Ja, das hab ich aa schun gemerkt. Why should that matter? Stormveil Castle still stands tall. Jo, so stolz find ich das jetzt net. Das is eher e bissel traurig. So. Wo bin ich denn jetzt hier eigentlich? Ach genau, das is der Weg, wo ich vorhin gedacht hab, do würd ich gern hin. Wo geht's do lang? Den Weg han ich nämlich net gefunde beim letschte Mol, als ich den gesucht hab. Oder geht's hier jetzt irgendwie in e Schlucht drin? Nee, aber den Weg han ich net gefunde. Ja, genau, do geht's dorthin. Aber gut, dann kenne mer ja wieder zurückreite, oder? Is jetzt die Frage, ne? Was is schneller? Warum kann ich denn manchmal die Kart net ufrufe? So, was is halt schneller? Wahrscheinlich is zurückbeame grad schneller. Und was steht bei dir heut noch an, Lina? Gut, also hier war nix. Uf das Brickche sin mer hochgesprungen. So, wo ging's jetzt hin? Rechts oder links? Also hier uff jeden Fall net. So, do muss doch do irgendwo. Genau. So ging's weiter. Ah ja, das is doch dann bequem und chillig. Ich bin ja dienstags aach in der Regel daheim. Das is ganz gut, do kann ich montags e bissel länger uffbleiwe, ne? Kann e bissel länger schlofe. So, jetzt kann awwer mei Fritzi widder komme. So, Fritzi, ewe sin mer do links geloff. Ach, wär ich zuerscht nur links geloff statt rechts. Do hätte mer nämlich das Ding gefunne, hätte mer uns direkt dorthin beame kenne. Okay, hier geht's eher in de Tod, würd ich sage. Wobei, do unne kann mer wahrscheinlich aa noch kämpfe dann. Jo, mit Sicherheit. Was jetzt schön wär, wär so e Kart. Friedhof, wollt grad sage, das sieht so aus, als käme do widder Untote hoch. Das do war de Tod höchstpersönlich. Gut. Ah, was hammer dann hier? So. Und noch Schlag hinnerher, dass er aa leie bleibt. Alter, was kommt denn der jetzt so mit dem Totekopp uff mich zu? Das is, ich weiß jetzt net so genau, wie das mit Controller is. Awwer beim PC is das total blöd, wenn ich uffm Pferd sitz und die rechte Maustast drück, dann schlaat er nur links, und wenn ich die link Maustast drück, dann schlaat er nur rechts. Also, ich, kä Ahnung, wer sich das jetzt widder iwwerleht hat. Do krieg ich immer Gehirnknote, bis ich weiß, in was für Richtung ich jetzt schlage will und wo ich hindrücke muss. Ja, genau, das is mein Problem an der Stell. Ich schlag immer in die falsche Richtung. Ja. So, das. War mer do owwe schon? War das der Friedhof? Nee, guck mol, hier is noch irgendwas. Also, es war annerer Friedhof. Wärmender Stein. Alter. Kommen do noch drei uff eemol. Ja, Fritzi widder rufe. So. Das war knapp ewe. So, wo sin die Helde dann jetzt? Ach. Der hält awwer viel aus irgendwie, hab ich so das Gefühl. Also das find ich manchmal e bissje undurchsichtig, wann do eener jetzt 20 Schläg braucht und wann eener zwei oder drei braucht. Das muss ich schon sagen. Talent. Shift und rechte Maustaste. Das is das Wegwamese, das brauch ich net. So, mei Seele, die sin dort rechts uffm Hügel. Das is aach so, ne? Wie mer immer noch Seele saat, obwohl se jetzt eigentlich Rune sin. Sag mol, kann ich mit dem eigentlich aach schwätze? Den hab ich ewe gar net gesieh. You're tarnished, aren't you? Then Warum sieht mer mir eigentlich an, ob ich befleckt bin oder net? Believe it or not, I studied glintstone sorceries at the Academy of Raya Lucaria. Schimmerstein, Zauberei. For a small donation, I'd be happy to share my knowledge. Okay. Wie ich, ach so, jo, ich han die jo verlor. Hopp, dann hole mer zuerscht mol unser Seele zurick und dann, ich mein, 10 Seele werre mer jetzt sammekriege. So, jetzt muss ich nur gucke. Was is denn das do eigentlich? Der Zappe do. Kristallknospe. Is blau, sieht eher so aus, als wär das für Zauberei gut. So, do sin mei Rune. So, wo komme ihr dann jetzt? So, do is doch schun de erschte Held. Ach, das is ach direkt der, der net sterbe will. Ich han gedacht, das wär vielleicht der, der do am Baum zapple tut. Hot awwer ach schun gut die Reichweite, muss ich sage. Ich weeß net, ob's do vielleicht besser is, wenn mer hier altmodisch kämpfe. Spring weg. Wow, das do war knapp. Hätt ach wieder net viel gefehlt, wär er do scheen wieder am Stee hänge geblibb. Uh, das do war knapp. Ach, jetzt komme die anner. Ach, der steigt jo wieder uff. Shit, do hab ich gar net dran gedacht. So, jetzt awwer nimmi. Ach, ins Kreiz rin. Ob die genauso viel aushalle? Nee. Gut, Gott sei Dank. So, nochmol direkt druffgeschlaa, dass se fort bleiwe. So, ich hatt hier schun irgendwas ingesammelt. Awwer jetzt hier drei Gegner, nur das eene Bällesje do, das is jo jetzt aach net so de Hit gewes, oder? Hätt ich mir jetzt aach so e bissje mehr erhofft, muss ich fairerweise sage. Gut, Fritzje, dann du mer nochmol do runner in die Kirch gehe. Un dann gucke mer mol, was der uns do für die 10 Rune verzähle tut. Für 10 Rune, das werd schun nix Arisches sin, ne? Gut. Ja. 10 Rune kriegst du. Is das jetzt alles? Okay, gute Tops. Gut, das wär jetzt eher was, ne? Für is der dot? Weil Zauberei. Ach doch, guck mol, ich kann e Zauber lerne. Was is denn das? Feuert magische Schimmersteingeschosse ab. Nemme mer mit. Kann ich endlich aa mol zaubere. Ach, das is der annere. Das is der, wo so Flächeschade macht. Genau, den han ich geschtern aa beim gsieh. Der war aa gut. 13, das wär noch e Level. Ah, das kriege mer doch vielleicht noch hin heit. Noch e halb Stündche hammer. Is mehr, weniger, Dreiviertelstund maximal. So. Ja, is jetzt zu End oder was? Geht's jetzt net weiter? Do muss doch noch weitergehe. Do is doch noch so ganz die Eck do. Kannst du irgendwo runnerspringe? Ah, wahrscheinlich muss ich hier irgendwo runner. Genau, jo, do wär ich do runner müsse. So, eine goldene Rune. Gut, aha, do unne hammer auf jeden Fall schon wieder so Militärlager. So, Mini-Dungeon wär jetzt noch ganz schön. Dass mer noch so kleiner Bossgegner. Guck mol, kann ich die? Ich glaub, wenn die Arme ab sin, dann kann mer die net beschwöre oder so ähnlich. Der soll ruhig mol komme un soll mir e bissje helfe. Der soll ihm grad mol Pfeil in die Hüft drin jage. So, komm, schaff mol was für dei Geld. Ja, laaf mir jetzt net hinnerher, spart den doch. Ich mein, jo, so viel hat er jetzt net ausgehall. Un jetzt trifft er ach noch net emo. Ach. Gut. So, geht mit dir ab. Ach, das is immer dieses Umdenken, was für e Richtung ich jetzt schlage muss. Kolleg, jetzt spart ihm doch mol noch e Pfeil in die Hüft drin. Wo bisch du dann? Bisch aach zu nix zu gebrauche, Kerl. Do hätt ich dich aach net beschwöre brauche. Wenn du mir net helfe dusch. So, hammer do noch was? Sieht net so aus, ne? Mischt eigentlich alles. Obwohl, sag mol, do hat doch noch was geschimmert. Hier. So, do is doch noch was. Ach, schwelender Schmetterling, do devor. Mit dene han ich eh genug. So, un jetzt komme mer do runner in die Ebene, genau. Sag mol, das do, ne? Is das dann der Talisman, wo's die Kart gibt? Das probiere mer jetzt mol aus. Was tut do glimme? Blaues Kerzche. Ah, do is aach noch e Ort der Gnade, den nemme mer natürlich mit. So. Wo hammer das dann? In der Richtung hier. Was war dann das widder für e Vieh? Es is awwer aach e bissel nervig, wie die do rin gehupst komme. Un die han awwer aach mehr wie zwee Bään un zwee Arme, so wie's aussieht. So. Was hammer do noch ääner? Ah jo. Ich hasse alles, was mehr Glieder hat als ich. Ne, so Spinne un was weiß ich, so die Viecher. Komische Heuschreckeviecher. So, jetzt müsst das eigentlich uffgedeckt sin. Do fehlt doch awwer noch immer e ganzes Eck, do. Do bin ich, do. Das ganze Eck fehlt doch noch. Do muss jo do noch irgendwo was sin. So, was is dann das do für e Glimmer? Chrom. Schimmer, Stein, Glühwurm. Also die Wörter, du, die sin manchmol schun so net ganz so leicht zu lese, find ich. Ach, jetzt hat er widder kee Schwert in der Hand. Warum dann net? Die Dinger han ich ach schun mol irgendwo gesieh. Ich weeß awwer nimmi so genau wo. Mer kennt ach mol gucke, ob mer irgendwann beim nächschte Ort der Gnade mol alle Rune uff de Kopp haue un dann vielleicht noch e Level hochgehe. Okay, hier gibt's jetzt erschtmol net so viel. Das do Ding kenne mer dann hier wegmache. Wahrscheinlich wär's jetzt net schlecht, wenn mer do hinner mol gucke gehe. So, das wär in der Richtung. Sieht awwer aus, kennt höchstens sin, dass do so Schlucht is. Ah, guck mol, do kenne mer ach hochspringe. Wo geht's denn do anne? Ach. So, jetzt is die Frage, ob ich hier schun mol war oder net. Scheinbar noch net. Gut, wo is das? Ach, jetzt sin mer halt uff der anner Seit. Ich mein, dort müsse mer natürlich ach noch hinne. Awwer das sieht viel größer aus wie hier links. Deswege würd ich eigentlich zuerscht gern mol links langlaufe. Um zu gucke. Is das jetzt die Richtung hier? Stimmt das? Nee, das is hier de Eens. Ich will hier zum Zwoer. Also in der Richtung. So, wo war denn jetzt das Wirbelwind-Ding, dass ich do wieder runnerschubse kann? Ach, do vorne sin so komische, jo, kä Ahnung, wie ich die nenne soll, Grabstään, die rausgucke. Is das so zum Hochhupse oder zum Runnerhupse? Es sieht net so aus, wär das zum Hochhupse. Davor is hier zwische diesem mittlere und dem links und rechts sin die Distanz e bissje zu groß, glaub ich. Ah, ah, ach. Fritzi, du doch mol langsam mache. Net immer so hastig. Ach, guck mol, do komm ich ach so druff. So. Und ganz langsam, ganz langsam. Mach dich mol locker. Du e bissje chille. So, jetzt hier hoch. Ja. Ach, fuck, das hat net geklappt. Es is so, Sprungpassage is einfach ach net meins. Ja, dann halt net. So. Hier runner. Das wär fascht schief gang. Jetzt hier runner. Dann hier runner. Packen mer das, du. Gut. Hab ich gut gemacht, Fritz. Kriegsch nur noch e Stickche Zucker von mir. So. Ach, die brauche jetzt uff emol zwee Schläg. Gut. Also, wo is dann jetzt unser... Ah. Oder? Wart emol. So hoch war's jetzt aa mol widder net. So. Eine Höhle. Das sieht doch schon mol interessant aus. Un als gäb's gleich widder Schlää. Stillwasserhöhle. Es gibt ach im Anfangsgebiet, bei dem Strand, gibt's ach so e Höhl. Die führt uff die komisch Insel, die kurz vor de... Wart mol, kann ich die Kart hier uffmache? Nee. Ah, doch. Un zwar is hier irgendwo, is die Höhle. Wenn ma do durchgeht, kommt ma uff die Insel. Das find ich ach ganz cool gemacht. Müsse mer jetzt gege die Blum do unne kämpfe, oder was? Un ohne mei Pferdche. Spring mol weg. Wie vergiftet? Ich glaab, es geht los. Ach, das is immer... Sag mol, zieht der do zu mir, der Dunscht? Uff de anner Seit, wenn ich eh vergiftet bin, dann kann ich ach grad do rin gehe. Jetzt schieße die annere, oder was? Ja, jo, schieße se. Ah, nee, do hinne is ach noch so Hampelmann. So. Ach. Treff ne halt. Gut. Tun mer nochmol Schlabbertränkche uns rinpfeife. Also es sieht jetzt net so aus, als müsst mer unbedingt gege die kämpfe. Aber es wär vielleicht schon net schlecht, dass mer do mol in Ruhe bissje uns umgucke kenne, ne? Zum Beispiel, wo geht's denn do anne? Ach, warum kenne die dann überhaupt um die Eck? Ja. Ach, do owwe sin ach noch zwee von dene Helde. Alter, do is hier wirklich alles voll von dene. So, jetzt renne mer do mol durch. Gibt's wieder nix. Ja, ich muss do so e bissje owwe meine rote Balke im Aug behalle. Ah, fuck. Jetzt schnell eener trinke. Net, dass ich do wege Vergiftungsschade irgendwie abnipple. Komm, noch zwee Schläg, das werd ich jetzt noch grad annekrie. Gut. Jetzt kenne mer nämlich do hinne mo no dem anner Held gucke. Ah, jetzt komme se alle gar uff eemol, ey. Kann ich se ach uff eemol kaputt schlan. So gfällt mer das. So misst das immer gehe. Ja, Knapp is mei zweiter Vorname. Ah. Wenn jetzt der Vergiftungsschade mo noch fort wär. Ach, wo kommt der's dann schun widder her? Komm halt do runnergesprunge un kämpf wie e Kerl. Jetzt han ich net uff den scheiß rote Balke geachtet, weil ich gedacht han, ah jo, so viel hat mer das hier net abgezoge. Ach, wie dumm kann mer sin, ey. Packe mer nochmol s Schild aus. So, do owwe tut eener rumschlappe. Kann ich do eigentlich rumlaafe? Was is dann das do für e Vieh? Versteckt sich do widder im Dunkle. Das mag ich jo gar net, so was. Gut. So, ja, is schun klar. Ah, den Sprung pack ich einfach net. Jetzt bin ich widder do mitte in de Pampa. Ah, do komm ich awwer an mei Seele dran. Gut. Is die Frage. Dort do drei von dene rumhupse, das heißt, wär sinnvoller, wenn mer erscht mol in die Richtung do gehe. Ach, die due ach 30 Sekunde, wo die den Kram do ausdünschte. So schnell mol Schlabbertränkche ringezoge. Treffe muscht du schun aach. Ohne Treffe geht's net. Ach. Mehr der Dunscht do. Ja, jetzt is natürlich die, wie heißt's, die Kondition widder weg. Theoretisch kennt ich ja ach mol mei neu gewonnene Kompetenz im Zauberer ausprobiere. Spring mol weg, du. Sieht nämlich so aus. Sag mol, die Dinger, die verfolge eene ach. Net noch genug, dass se der... So, jetzt is es awwer weg, das Ding, du. So, jetzt komm her. So. Dass do mol Ruh is. Gibt's jo net. So, wo sin jetzt die nächste? Am liebschte wär's mer, wenn se alle drei einfach mir nolaafe däte, damit ich se hier in Ruh verdruschpele kann. Alter, was ein Newwel, ey. Zieht eigentlich gar net so wenig ab, der Pfeil, du. Schon halt nimmi so viel, ne? So. Komm, na jetzt mol gucke, was do los is. Ich würd jo schon gucke, wo die Pfeile herkame. Ja, es hat kee Sinn. Ich muss zuerscht den anner Held do platt mache mit seinem komische Stäbche. So. So, dann muss ich do jetzt nochmol weg, dass ich do nach Möglichkeit Schlabbertränkche mir rinziehe kann. Komm, mir warte mol, bis die Vergiftung gleich weg is, do. Kann jetzt nimmi so lang dauere. Ah, jetzt is grad do freie Luft. Sin natürlich aa wieder zwee Blume newenanner. Komm, spring weg. Ach, zu langsam gewes. So viel Vorname kann mer gar net hon. Knapp, zu langsam. Blusch der doch jetzt net so von de Seit. Gut, der is schun mol weg. Un wahrscheinlich is es jo natürlich wieder so, dass do nur de Weg zum nächschte Boss is. Das heißt, bis du dann bei dem bisch, hasche weder Flakons noch hasche Energie. So. Jetzt hupse mer do mol schnell weg. Damit mer dem do ne. Ne, jetzt. Alter. Oh, schnell mol Schlabbertränkche. Gut. Ah, ich han halt nur noch zwee von dene Dinger do. Irgendwann kommt jo dann bestimmt die Mutterblum. Un noch eener. Jawohl. Ja, jetzt müsse mer wieder warte, bis de griene Balke ufgelade is. Hey, die backsteppe kann ich die Blume halt jo wahrscheinlich aa net, weil die kee Hinner hon. Gut. So. Giftblüte hon mer jo do Lamas die Meng. Wahrscheinlich wär ich normal, hätt ich kenne wahrscheinlich hier irgendwo runnerkomme. Oder? Nee. Do driwwe is doch aa noch, wie komm ich denn jetzt do rüwwer? Ach, jetzt hon ich schun wieder anvisiert gehat. Is ja wieder net so geloff, wie ich das gern gehat hätt. Kennt natürlich. Nee. Do geht's runner. Ah, gut, das hat funktioniert. Was war. Ach du, Fledermäus. Alter. Do is noch een. Wie se sich do im Dunkle verstecke un dann siehsch nur so die gliehende Aue. Awwer aach erscht, wenn se uf dich druffgehe. Was hasch du für Blütestaub hinner mir her dran, hä? Do misst ich mol die Kleidung auskloppe. So. Gut. Das wär aa geklärt. Das do sin aach so ähnlich wie die komische Zahnstocher-Type do aus Dark Souls 3. Ach, hat er mich doch getroff. Is do noch eener? Wo kommt dann der her? So, jetzt werd's langsam halt bissje problematisch, muss ich sagen. Weil mei Energie. Ja, ne? Un do is de Bossgegner. Wie viel Energie han ich noch? So, so wie's aussieht, komm ich do nimmi hoch. Oder? Ah, doch, do kennt ma hochkomme. Awwer ich bin halt aach gleich dot, ne? Weil mei Energie, die nimmt jo durch die Vergiftung kontinuierlich ab. Das heißt, gleich segne ich's Zeitliche. Das hat sich schun wieder gelohnt. Kann ich do noch durchgehe? Dann sieh ich wenigstens mol, was das für eener is. Ah, okay. Eener mit em Speer. Speer mag ich net. Un so großi Reichweite. Is halt jetzt wenigstens so komischer Pfahl. Ach, wenn ich durch dene Kram do laafe, dann dun ich aach, ja, Vergiftungsschade krieche. Das is natürlich doppelt blöd. Also getroff han ich den schun mol net ewe. Ach, do hat er aa noch so komische. Ich kann nur ee Schlag lande, ne? Un dann tut er direkt die Dings hochmache. Alter. Ah jo. Alles durch. Jetzt müsse mer do mol schnell weg. Dann kenne mer nur Schlabbertränkche uns rinpfeife. Kannsch du mol kurz wegbleibe, dass ich mei Gleckche klingle kann? So, jetzt. Jawohl. So gibt das doch Stick. Fort mit dir jetzt, du. So. Schwert, Insignie. Un die is aa noch geflügelt. Danke. Jetzt han ich widder net owwe uf meine Balke geguckt mit meine ganze, was weeß ich, Vergiftunge, die ich do am Start gehat han. Naja, awwer eigentlich, die Höhl, die müsst jetzt uff sin. Das heißt, eigentlich müsst ich jetzt durchlaafe könne, an mei Seele komme. Ja, e bissje Risiko müsse mer ja aach ingehe, ne? Dass mer do uffm Weg noch e paar mitnemme. So, jetzt gehn mer uff de Holzpfad. Oder uff de Steinpfad, damit mer do net so viel Vergiftung krieche. Ach, der misst aach so Doppelhüpfer mache kenne, wie sei Pferdche. Das wär richtig geil. Un was aach geil wär, is, wenn mer den Doppelhüpfer, wenn mer den uffwerte könnt, dass er dann irgendwann gleich drei mache kann oder längere Hüpfer. Gut, den hätte mer. Was wär dann aach e Runde Elden Ring ohne e Bossgegner? Das wär ja aach langweilig. Tschüss. So. Eigentlich wollt ich aach do hinne zu dem blaue Teil. Der pluschtert jetzt aach schun do unne rum wie die komische Blume do. Komm, Fritzi, das packsche, jawohl. Jetzt bisch du widder do owwe. Un es gibt nix zu hole. Ach. Der hat de Wendekreis von em 24-Tonner, das Pferd. Ärgerlich. Jetzt weeß ich awwer aach widder net, wo ich do rauskomme. Ja, is alles so duschter do. Ja, ich glaab, do geht's raus, hä? Ja, gut, so. Wo is dann jetzt mei Rune? Müsse jo do irgendwo jetzt rumleie, do bin ich runnergefall. Wahrscheinlich leie se jetzt awwer noch owwe druff, wege de 10-Sekunde-Regel. Oder wie viel Sekunde auch immer. Ja, natürlich leie se do owwe noch. So. Dreh dich mol ganz langsam um un hol der die bitte. Gut, danke. So. So drüwwe. Gibt's jetzt uff de erschte Blick mol nix. Do hinne so Feierche. Ah, un dort is ach noch so Ort der Gnade. Das is doch schon mal gut. Was mer nämlich jetzt mal mache könnt, wär Folgendes. Mir gehe hin. So viel brauche mer jo gar net. Mir han jo jetzt sogar schon 11.000. Dann würd ich sage, wie viel nemme mer dann do mo? 10. 13,7, reicht das? Für den nächsten Level? Stufenaufstieg? Jo, das reicht. Das reicht genau. Glaube. Do kenne mer nochher noch den annere Zauber kaafe. Ah, do is jo noch so Held. Die siehe ach alle gar gleich aus, ne? Die han nur zwar e bissje anneri Farb bei dem komische Schal, den se do anhon. Aber der do vorne in der Kirch von Elleh, oder wie der heißt, der sieht aus wie de Nikolaus, ne? So, der Schal is weiß, sei Gewand is rot, ne? Sieht aus, als wär der Schal quasi sei Bart, sei weißer Bart. Un de Rescht wär vom Nikolaus die Robe. Ja, jetzt kann ich mer natürlich wieder nix leischte. Gut, schon noch e paar Seele. Dracheschild. Weiß ich jetzt net so. Dracheschild. 78 plus 10. Abwehr, Schadensresistenz. Das is hier eigentlich das Entscheidende. Körperlich 100, 47. Was wird mei Gedöns? Was ich do so hab? 100. Das is eigentlich e bissel besser. Was ich do han. Löst Blutverlust aus. Das is natürlich ach lustig für e Schild, ne? Ah, mir kenne mol noch gucke, was mer do von dene. Wo is denn das? Das hier? Nee, noch eens weiter. Eens zurück. Wo sin dann die komische Schriftrolle, die mer do han? Brauch 18. Eigentlich müsst das doch hier sin. Nee, das sin Notize. Das bei de Objekte. Schlüssel, ah, hier, Schlüsselobjekte. Was hammer dann do? Eens, zwei, vier, fünf, sechs, siwwe, acht. Fehlt 9, 14, 17. Ja gut, die 11 fehlt dann ach noch. Dann wär das jo schon net schlecht, wenn mer die mol kaafe däte. Alle Objekte, wo hammer die dann? Schlüsselobjekt? Nee, Schlüsselobjekte sin das net. Verstärkungsmaterialie kennt das sin. Oder? Hier nach Werkzeuge sin. Ja, do hammer doch dene Kram. Ah, dann dun mer die ach noch weghaue. 1500, das reicht grad. Für das do Ding. So. Gucke mer mol. Do hinner wollte mer, genau. Das is awwer noch weit Stick. Das hot viel weniger weit ausgesieh uff meiner Kart. Ach, do hinne is das. Alter, das dauert hier 30.000 Johr, bis ich dort bin. Wo geht das anne? So, das is jetzt wieder sehr ärgerlich, dass ich wieder davon abgehall werre, das zu mache, was ich eigentlich mache wollt. Siegel der Niedertracht. Das hört sich awwer net schön an. So, was bist du für einer? Bleib doch jetzt mol stehe. Wie soll ich dich dann treffe, wenn du als weghupse dusch? Spring mol weg. Ich bräucht mol so Schlabbertränkche zu nemme. Komm, pfeif der das Ding rin. Alter, was is das dann für e Aktion, du? Sag mol, hat der sich eigentlich ach geheilt? Der hat doch schon mol weniger Energie gehat, oder net? Komm, nimm dei Schlabbertrank. Am Anfang hat er irgendwie chilliger ausgesieh. Jetzt tut er do uff eemol loslehe. Alter, was war dann das für e Aktion? Nix, do werd jetzt kee Trank genomm. So, tschüss. Knapp war's trotzdem, aber egal. Adan, Dieb des Feuers. Ja. Flamme des grausamen Gottes. Kenne mer gebrauche. So, jetzt. Was jetzt? Ah. Er is wieder zurückgebeamt wor. Jetzt brauche mer uff jede Fall mo Schlabbertränkche. Un dann geht's do weiter. Ah, jetzt sin mer do owwe. Du mer eenfach mo do hinner latsche. Ab in de Dunscht drin. Gibt halt schon viel, ach so Mini-Bosse un Mini-Dungeons. Das is halt schon eigentlich ganz gut gemacht. Die sin dann halt net ganz so schwer. Ich mein, gibt's natürlich ach welche, die schwieriger sin als annere, aber grundsätzlich wird's eben do dann ach net langweilig un is dann ach für jedes Skill-Level was dabei. Aber do hat doch eener geschoss jetzt. Also das is schon ganz gut gemacht. Find ich. Nichtsdestotrotz hab ich nach wie vor das Problem, dass ich oft net weiß, ob ich für die Gegner dann einfach zu schlecht bin oder ob ich do noch vorher irgendwie skille muss un so. Ja, was sin das dann für Viecher, du? Okay, das sollt ich net runnerfalle. Ach, do, was hammer dann do? Sin das so Gebetsbrüder, oder? Alter, die haue aber arg rin. Hat von weitem gar net so ausgesieh. Wenn das Schwert net so langi Leitung hätt, dann muss ich immer schon uffm halwe Weg zum Gegner uff Schlan drücke, dass er dann zuschlat, wenn er do is. So, jetzt noch emol. Gut. Schwelender Schmetterling, das kann ich halt net gebrauche. Von dene han ich, glaub ich, 20.000 Stick oder so. So, wenn ich jetzt meine Kollege rufe, das werd dir wieder grad gar nix bringe. Spring mol weg, du, hä? Was han die dann do für komische Tannezappe, der glüht? So. Ja, wer der Ammo fort? Tut jetzt noch einer rumhupse oder sin die fort? Nix. Wo hammer noch was? Ach, guck mol do. Was is denn das? Geräuchertes, gesprenkeltes Fleisch. Mit was gesprenkelt? So, un mei Markierung, die wär eigentlich do noch weiter hinne. Ich weiß gar net, ob's so weit noch hinne überhaupt geht. Ach, wieder so Krabbevieh. Un was hot's? Uff jede Fall schun mol mehr Glieder als ich. Gut, grad fresse, hä? Normal tät ich jetzt sage, beim Fresse will ich net steere, awwer du stehsch mir do so bissje im Weg, Krabbevieh. So. Jetzt schwebt das Ding do wieder in de Luft. Jetzt kann ich's wieder net nemme, oder was? Ah, doch. Krabbeeier. Wo is dann jetzt mei Markierung überhaupt? In der Richtung. Oh, e Schildkröt. Ach, treff's doch einfach. Du's doch einfach treffe. Anner Richtung. Ja. Kriegsasche. Ah, das kenn ma gebrauche. Ach, guck mol, do owwe, was is denn das do owwe für e Pavillon? Ach, das is gar kee Schildkröt, das war so Krabbevieh. Alter, was is do e Dunscht wieder in de Luft? Dorf des Albin irgendwas. Ja, der Text geht mir viel zu schnell weg, den kann ich meistens net lese. So schnell. Awwer do misst jetzt nochmol so Leuchtfeuer am Start sin, genau. Einwandfrei. Dann tun mer zuerscht mol gucke, was der do zu verzähle hat. Dieses Dorf ist verloren, das sieh ich ach so. Bitte, selbst wenn ihr ganz allein seid, alter Albus, versteckt euch gut und bleibt ab... Nix verstecke is für Weicheier und Warmduscher. Werd dich net versteckt, du. Gut. 5000. Mer kenne jo mol gucke, ob mer do vielleicht noch e bissel was uff de Kopp haue kenne. Was ich e bissel schad find, is, dass der hier immer, wenn ich so aus'm Inventar mei Rune uff de Kopp haue will, dass er dann immer aus'm Menü rausgeht. Das heißt, da muss ich immer wieder neu rein, muss dann wieder auswähle. Das is immer e bissel nervig, weil's so viel gleiche Handgriffe sin quasi. Jetzt is natürlich die Frage, reicht das eene Ding do? Es is halt immer so die Sach, was sin jetzt Rune und was sin viele Rune? 2000. Ja gut, das reicht jo ach noch net. Ich glaub, mir sin mittlerweile bei 13.000. Inventar. Nutzen. So, das misst jetzt awwer reiche, oder? Sin mer schon bei 14? Ach, guck mol, wie das reicht. Herrlich. Und was mache mer dann jetzt? Weisheit, Stärke. Ich glaub, mir mache Geschicklichkeit. 250, 249. Ich glaub, ich mach do mol Geschicklichkeit. So, das war's noch. Mir han do de Godrick, den hammer platt gemacht. Das war jo net so de Hit, ne? Im zwote Versuch. Gott, do hatt ich jo annere, die ware deutlich schwerer. Awwer egal, do hammer noch zwee Kleene verdruspelt, hammer alles uff die Reih gekriet. Von doher erfolgreicher Stream, würd ich sage. Ich hoff, ihr hattet Spaß. Bitte schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein, gebt mir ein Like aufs Video und abonniert meinen Kanal. Bis dann. Ciao.